Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 22, versikulo 24. Di ka makigayam kadagi ti taptao anapudot ti ulo na, ken nalakang agpungtot. Amangan no masursurom ti kababalinda, kat di kanton makapagbalbaliw. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Awan ka di pa ni Jo. Awan pa'y nga rod lakay. Apay ka na yun mata na maladaw asumangpet. Ay, jakman amo iti dayjing ubing. Masapa mo't amalpas ti klase na. Kita ang mga nuad damot ng barkada na. Agdamag aktuman kadagiti ka klase na. Masapol ama iliklik kadagiti dakas sa barkada. Agdamag aktuman iti kaaruba ni Manang Aida. Adamot anak na nga agad-adal iti pagad-adalan ni Jo nga anak ta. Masapol ama ati pa, no adaman pakikadkadwaan na asaan anasayaat. Ay, wan nga rod lakay. Inton kwan maisagmak. Gapo iti kanayon na apan nakaladaw asumangpag. Nasayaat ta nagkita ta dito tiyandaan Manang. Adaman la damagak. Anya ka di dayjay. Agkaadalan samot di anak mo kanti anak ko ani Jo. Wan samat, apay ka di. Anya nga oras nga agaw-awit ti anak mo iti malam. Pasaray masapa mat, apay aya. Ay, di nga min anak ko. Kanayon amala daw nga agawin. Apay nga'y amala daw. Amangan mo agpasyar nga umuna, sakbay nga agawin. Day tangarod ti kayat ko amaamuan. No apay akanayon amaladla daw nga agawid, Manang. Dinamag mo kuman ni Jo, ano apay akanayon amala daw. Kanayon ko adamagan. Ngum addamat latarason na, anakaladawan na. Apay ka di akanayon ka amala daw asumangpot, anak ko. Haday naramid medyo library, mami. Pangaasim ka di, anak ko. Liklikam ti makibarkada kadagiti saan anasaya at abarkada. Andayamat saan nga umno abarkada, mami? Apay kiting awan ngay, anak ko. Dagiti agtutubo anapudo ti panagululo na. Dagiti nalaing amakigulo. Mayat kit diya, dagiti tigas alalaki akadwa. Takabutang ida, ti daduma agrupo. Apay amasapul at titigas alalaki. Pagadalan ti ayan mo, saan apaglalabanan? Pasat na amin dagijay, mami. Ay saan, anak ko? Tuladom ti anak ti kaaruba tayo. Masapa nga agawin. Diyak kaya ti panagmulmulagat ti may sa alalaki, Jay Sulia. Kaslabilit asibad. Kid dayan nak ngamin. Mapimpintasan samot kanya. Basta, saan ko magustuhan ti panagmulmulagat na? Pumasidagak man kit di. Takidagak ti rupa na. Payman. Oy, ang ganad ka. Napanin. Sige, nakarit ka. Oh, sige, laban! Ha? Aglalaban tamatan. Sus, delikado ti ganyam ko. Nalukot iti suli. Ay, agpatulong nga. Tayruar ko dito ay. Ay, ang datan dito ruar. Yung baglakit din, tada ng tulong kanya ka nang irwar kan ka. Ti sinalbag. Kasla kabaliw aking mugtar. Saan nga agsigsiguro ti salbag. Addan tumatlal daw na kanyak. Di sa ganaan taday di a tao. Liputan ta. Madlaw ko akaratista. Iso amasapol alipot ti panagibalis ta. Punot ako nam. Liputan ta. Tapno saan na makabalis. Numapakso. Panawan ta adagos. Una, amangan pa ikat no at na makakita kat matiliw ta. Sa anak matapatiliw iti uray asino man. Siyak pailaan ti kaalibtakan. Oy, dito'y gayam ti paglaklakwa, manti. Nabartag ka? Ay. Nay, apay nga da ka dito iti kasto nga oras. Uray si kamat, anti. At dagamat dito iti kastoy nga oras. Ay na, ipapaibos ko to'y lakok. Iso adyak pa'y nagawid. Angam si ka. Itay pa'y analpas ti klase yo. Saan ka di? Ni anti, mat. Narigat mat, no saan nga agaliwak sa iti tao. Ay, agawid kakit din. Sigurado ang madandanagan ni Mami. Tawan ka pa'y. Abay kami na madanagan. Kat saan akong nga uli nga basid.
Apay, ubing abasit ka dilaang ti maisagmak? Amo kaliklikan ti aksidente kan pakaisagmakan, anti. Anyat orasen, apay nga itakalang asumangpet. Ay, kwa. San ko nga mo ti oras, tawan ti rilok, daddy. Kitain nyo man di ta rilo yun, anyat orasen. Dayta ka di tinaadal mo iti pagadalan. Nagmadi ti panagsungsungbat mo. Madi ka di ti sungbat ko, dad. San ka di dinamag mo ti oras? Awan mo trilok, kunakmat. Ingka maturog, tagsarita ta itinalapat inton bigat. Inton saan ka na nabartek? Saan nga umno ti sungsungbat mo? Makaturturog ang agpaison, dad. Dito yakon sopa matulog. Jaske, rumbeng ko mga agawit kakalpasan ti klasem. Saan? Tatila papapanan nyo pa'y? Kaya't kung ti maturog, dad. Diyak kaya tinariwawa. Apa nakarupangat ka? Kan dumayamudum ka sumrak dito'y kwartutan. Si mangpet ni John nabartak. Ungtak ko ma. Gam inanawa nakit din. Di nakano kaya tinariwawa. Ay, nagbalin pa ikit din abastos ti anak na. Manipod maladladaw nga agawid. Kasjaynan. Masigurado nga da nakikadwaan na akas tati kababalin na. Iso ati mulad. Lakid dia. Inton kuan. Inyalis kon iti sabalya pagadalan. Saan nga tang ad-adda ang mabaybayan na ti panagadal na? No sapulin na ti barkada na? Kasaritak inton sana na bartek. Nasursuro na pa yung ti agbartek. Madlaw ko pa'y analaka nga agpudot. No kasya abagbagaan. Kas kumaitay. Sakit din ti inanawa na. Nudyak la nakapagtepel na diswak kumankat. Kunam anaturog ni Jo iti sopa. Awan mat. Pati ijay kwarto na. Awan ijay. Awan kunam? Imbagak amasapa kaming agsarita. Ita, awan? Awan lakay. Napanak pa'y iti banyo. Takunak no adda ijay. Ngam awan mat. Oh, pagpungpung tuten nakda dya tao. Napnapanan naman nga tan. Ay, unay lakit din ti anak ta. Anya nga tayo ti aramidan ta. Nudyak la makapagtapel, makabil kon. Panagkunak kat madino kabilam lakay. Amangan no ad-adda nga agrebelde. Pag-high blood nakda dya tao. Oh, napnapanan na nga tan kat awan mo ti klase da ita. Manan, nasaya at ta nakaumay ka dito tiyandaan. Awagan ka kumang, gusto mo't anakita ka. Apay, anya tinapasamak. At da naggugulo dita inuman, kat may sa kanu ni Jo. Impanti pulis ija ospital, nadangran ka no. Anya, ayaw na yun ti anak ko. Sinapsapan na ti pimanaw ijay balay. Gulo magayam tinapanan na. Ay, hinakman nga ro di ospital. Wen manang, ay, awan mat ngamin pamanawak dito'y lako. Ay, anya gayam nga ospital tinangipanandakan ko na. Dita ka no kaasitgan nga ospital. Dita emergency hospital. Adda ka di kadwa na ngayon panda. Dagiti ka no barkada na anapulot ti panagulo da. Ay, nalainda ka no amakigulo. Anya tinaramid yo. Apay anak kirambol kayo. Bimalas kami lang, mami. At dagayam kakadwa na iti asidag. Saan ka di asang kaibagami? Alumiklik ka iti kakasta. Managpupudot ka no ti ulo dagiti barkadam. Rumbang lang agsisinakit kami kadagiti barkadak, mami. Nga uray maisagmak kayo? Saan ka di amay mayat no agbiag kayo anatalina ay? Di awan ti kabusuryo? No makabales kami, sumardeng kami, mami. Ay nanak ko, itakuman kat lumiklikan. Awan tinasaya at apagbanagam, iti kastang araramidan nyo. Maminsan lang daytoy, mami. Mao din daytoy. No makabales kami, huston. Husto kuman, anak ko. No asino man ti kinalaban nyo, isardeng nyo kuman. Kasano kami makabales, no isardeng min, mami. Naimbag tarimwaran ni mamim. Di namang nagtipagsaritaan ta. Anya ka di tinadangran ka.
Pinangurdan samot titaltal ko. Isuan na awana anak iti puot. Si Kangay. Bote siguro timpang ornament iti ulok. Imbag ta nabartak di kalaban tayo. Isu dinak na puruan. Natayak ko man no nabuong ti ulok. Saan amatay titigas aruot? Pudnomat kiti timbagam. Datayo titigas aruot. No awan dagiti adu akakaduana iti asideg. Naudatal ko man da di aloko. Kat numaimbagan tayo. Ano pan tayo dayjay a tao? Masapol ang makabalis tayo iti dayjay a tao. Lakit di. Diyak makaid na. No saan tayo ang makabalas? Ay na, imbag ta nasabat ka dito'y dalan, ading ko. Anya ka di day tada magmanang. Naamwak ati kanubarkada ti anak mo kat dagiti barumbado analaing amakigulo. Kuna kat. Iso adakkel tinagbaliwan ti anak ko. Managpupudot kan bartek pa yun. No saan amay liklik? Amangan no kas jay tumat ti anak yo, ading ko. Ay, tiyak manam mo. Panagkunakat saan kami matanagliway anang bagbagakan ko na. Timulag nga rudan iti kababalin dagiti barkada na. Kaslaan na alisanan kunak man laangan. Kastan sa ngagpaisumanang. Diyakon amuno anya ti aramida kan ko na. Isugayam akas di tinagbanagan ti anak na. Tadagiti barumbado ti barkada na. Kanayon ta abagbagan. Ngam awan pagnaan ti pamagbagaken ko na. Isu amay salang ti amok nga aramidan. Tapno agbaliw ti anak ta. Anya ti aramidam lakay. Mangtulagak iti pulis amang sipot kinidyo. Kaya dagiti kakaduana. No adda aramidan da adakas. Tiliwan da ida. Kat ikulong da ida. Tapno agnakam da. Ipatiliw mo ti anak na. Saan nga agbaliw ti anak ta no mabaybayan dagiti madi nga aramid na? Ngam no maibalod ti anak ta. Taksamot ka ba ulan? Imbag tama kasuro ije pagbaludan. Ngam ti iwalang dagiti kabusor na. Hello? Sino ka di da ito eh? Pulis? Ada dita presento ti anak ko. Sige sir, taumay kami adagos di tayo ti asawak. Bye sir. Asino ti mawag? Ay, lakay, intay di presento. Adda ka no ijay ti anak ta. Nasayaat. Masiguradok nga agpakaasi ti anak ta, nga irwarta. Ngam saan ko nga aramidan deta. Bayan ta nga agnakami jay. Saan ka di napatag ti anak takan ka? Dumngeg ka tapno maawatam ti amin. Napatag ti masakbayan ti anak ta. Isu na aramid ko daytoy. Ngambay payam ka di ti anak ta. Tapno agbaliw. No mapadasan na tirigat iti uneg, sigurado adinan kaya ti agsubli. Ket ijay ti pakaalukuyan na nga agadal. Tapno sumaya at tibiyag na. Maawatan na ka di. Iso abay antapay ijay, tapno agnakam. Maawatam ka di, no apay asang ka ibagami alumiklik ka kadagiti na pudot ti panagululo na, tapno nasaya ti pagbanagam. Tulugan dag, tapno makaruwarak daddy. Ikarik, agbalbaliw akon. Agan anos ka pa ditoy. Tagdiskitarak pa iti pangpiansaken ka. Awan pa iti kwarta tayo ita. Isong agan anos ka pa dito'y pagbaludan. Ikarik, dad. Sana ko na makikadwa ka dagiti barumbado. Sanan, dad. Agsingsing peta kuan. Pilyam, tinasaya at agayam, tapno saan ka ama isagmak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.